Pamiarsa, nyanggra Hari Raya arga pabuat sembako ketahnyane ngagenang. Punika taler tatkala nyanggra Idul Fitri malih awuku sane jagi rauh. Nanging ri tepengan mangkin kahanannyane kakantenan mabinayan. Kawentenan arga sembako ring Denpasar kapanggih kantun degdeg, wantah makatah pabuat sane ngangenang nanging nenten dahat nincap. Jajaran Dinas Perindustrian dan Perdagangan Kota Denpasar nglaksanayang sida arga pabuat pokok nyanggra pangrauh Idul Fitri ring pasar irika. Kepala Disperindag Kota Denpasar, Ni Nyoman Sri Utari, sane kapanggih ring selah galah parikrama nyelehin arga sembako maosang, anut saking seselah ring lapangan olih tim dane rata-rata arga pabuat pokok kantun degdeg. Paiketan dane tedun langsung ka pasar antuk nguningayang indik panglimbakan arga ritatkala nyanggra pangrauh jelang Idul Fitri, mangda sampunang kantos nincap. Nanging ring galah punika nenten kapanggih arga sane dahat nincap. Asapunika taler indik stok sembako kakantenang kantun sayaga. Artosnyane tatkala nyanggra pangrauh Lebaran warsane mangkin, stok bahan pabuat pokok kantun degdeg. Paiketan dane taler sampun nguduhang mangda para pedagang nenten nincapang arga rikalaning nyanggra Idul Fitri warsane mangkin. Yadiastun arga sembako ring pasar kantun degdeg, paiketan dane kantun nyagayang makatah pamargin malarapan nglaksanayang pasar murah. Pasar murah puniki kamargiang ring petang genah ring Kecamatan Denpasar, ngawit Anggara tanggal 4 Mei kantos tanggal 7 Mei warsa 2021. Pasar murah magenah ring Masjid Kampung Jawa nyangkupin Denpasar Utara, Desa Dangin Puri Klon nyangkupin Denpasar Timur, Desa Tegal Harum nyangkupin Denpasar Barat, miwah Desa Pemogan nyangkupin Denpasar Selatan. Anut ring lapangan, tim nyelehin makatah harga komoditas inggihan pedes, tomat, kantos daging. Ring pamargin sidak inucap pangarga pedes kantos 50.000 rupiah sane sadurungnyane 47.000 rupiah, tur pedes ageng antur arga 25.000 rupiah. Lianan punika antuk bawang merah sawatara 2.000 kantos 25.000 rupiah. Tomat 8.000 rupiah, telur 40 kantos 41.000 akerat, gula pasir 13.000 rupiah kilo, beras 11.000 rupiah akilogram sane premium, miwah beras polos 10.000 rupiah akilo. Saking pamargi daging taler kakantenang degdeg, luire daging ayam 40.000 rupiah akilogram, daging sampi 110.000 rupiah akilogram, raris minyak 14.000 rupiah aliter. Bali Post nguningayang.